Jonozar nomazor torika, foribár torika. Ki? Foribár? Torika. Jonozar torika. Yar age hoilam no? Toi aziya fura torikare funiyo mara ne. Jonozar mazé diyan foroz, hoán foroz? Diyan. Dhoóñr gorí mata foribó, jonozar mazé hoán foroz? Diyan. Diyan foroz. Monot táka foribó, in ki gora foribó? Monot táka foribó. Ek nomboror mazé sairgúa tokbir hoón jonozar mazé foroz. Sairgúa tokbir hoón? Foroz. Foroz. Allahu Akbar hoiyóre imam sábe niyot bainde, muktodittún Allahu Akbar hoó foribó. Zeto mottá Allahu Akbar hoó, sair mottá hoó imam sábe, muktodittún sair mottá gura gura gorí hoó foribó, yián hoón foroz. Yá bade arekkán foroz, dui nomboror foroz óilde tíaiyóre, zendilla foroz nomaz tíaiyóre fora fore, yó jonozar nomaz tíaiyóre foron nan foroz. Honó uzor sára, honikka boiyóre fori no faribó. Uzor asé dóile boi, tíai no fare dóile boiyóre fora fore, hoó dóile biyaram siyaram loiyóre endilla faribó de, buijjó né? Gom maincé jonozar nomaz boiyóre foille no óibo. Diyan foroz, in ek nomboror mazé sairgúa tokbir hoón foroz, dui nomboror mazé tíaiyóre jonozar nomaz foron foroz. Yá bade ela jonozar mazé wajib nái, tinnán sunnot asé, hoán? Tinnán sunnot. Ek nomboror mazé sana foron sunnot. Subhanaka Allahumma fore de, íba foron sunnot. Dui nomboror mazé durud corif foron sunnot. Tin nomboror mazé maiyotolla dua fore de, íba foron sunnot. Buijjó né? Te ela torika óilde hondilla, foila cúrur mazé imam sábe Allahu Akbar hoiyóre niyot bainde. Foila tokbir. Muktodittún Allahu Akbar gura goríyore hoó foribó. Dui nomboror mazé ela Allahu Akbar hoi age tokbir bainde, giya niyot bainde, tokbir hoi. Subhanaka Allahumma. Jonozar íba, wa jalla sanauka gola diye ek lofzo, íba zodi no aiyé dóile óde de, mosjid giyar mazé nomaz somma fore de, íba foribó, Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk, íba foribó. Yá bade dusara tokbir, Allahu Akbar hoiyóre dusara tokbir hoibó. Muktodittún gura goríyore hoó foribó. Yá bade dusara tokbir bade durud corif foribó. Jonozar mazé uggúa fore durud corif, íba zodi no aiyé dóile, nomazor mazé fore de, íba foribó, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Íba fori zaibo de né? Zodi imam sábe zodi lamba thaim diye dóile, duno fori félaibo, Allahumma barik ala fori félaibo. No fare, thaim, Allahu Akbar hoiyóre ar uggúa tokbir ar uggúa hoi félaiye imam sábe, ucce zane uggúa foribó né? Yá bade Allahu Akbar hoi durud corif foijjé bade Allahu Akbar hoi tisara tokbir hoibó. Honnán? Tisara. Yá bade maiyafua, yá morotfua balek óiye dóile, اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. Íba foribó. Yá bade Allahu Akbar hoiyóre cóta tokbir. Hoó yá tokbir? Sairgúa. Hoó? Sairgúa. Salam firai félaibo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muktodittún sairgúa tokbir fora foribó. Yá bade gura goríyore muktodi yó assalamu alaikum wa rahmatullah hoibó. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Nomaz hótom ói giyé. Nomaz ki ói giyé? Hótom ói giyé. Hótom ói giyé. Nabalek fuain óiye dóile dua alok. Buijjó né? Tuáñra forailam in dua in. Mane, اللهم اجعله لنا فرطا واجعله لنا أجرا, endilla dua uggúa forailam né? Íba. Toi morotfuain óiye dóile yó, maiyafuain óiye dóile dua uggúa, mogor morotfuain edde maiyafuain dor duar mazé kini gorí beccón de húwa de ha, buijjó né? Monot táibo né? Jonozar nomaz engorí fora foribó. Jonozar nomaz engorí fora foribó. Toi jonozar niyot hondilla? Niyot ki ere? Jonozar nomaz foittó aiccé de furai giyé. Zodi lamba niyot no aiyé dóile. Ene zodi aiyé dóile, sair tokbiror sáñte jonozar nomaz foridde, sair tokbiror sáñte jonozar nomaz foridde, sona Allar lai, durud nobir lai, dua maiyator lai, dua maiyator lai. Zodi no aiyé hoó dóile jonozar nomaz foridde, en hoiyóre niyot goron. Ki goron? Jonozar nomaz foridde. Buijjó né? Monot táibo de né? Táibo de. Tóile añí tuáñrare dua yar age yó forailam, in monot gora foribó né, yá yó foraiyum, dua yad gorí felaiyó né? Jonozar nomaz tin tokbir bade. Jonozar nomaz tin tokbir bade. Murda maiya morot dhor manúic óile. Murda maiya morot dhor manúic óile. Dua foribo. Dua foribo. اللهم اغفر لحينا. اللهم اغفر لحينا. وميتنا. وميتنا. وشاهدنا. وشاهدنا. وغائبنا. وغائبنا. وصغيرنا. وصغيرنا. وكبيرنا. وكبيرنا. وذكرنا. وذكرنا. وأنثانا. وأنثانا. اللهم من أحييته. اللهم من أحييته. من أحييته. من أحييته. منا. منا. فأحيه. فأحيه. على الإسلام. على الإسلام. ومن توفيته. ومن توفيته. منا. منا. فتوفه. فتوفه. على الإيمان. على الإيمان. Dua ibá foribó de tin tokbir baade, balek morot ók, maiyafua ók, ene monot táibo de né? Ar uggwá gura fuain dóriba, ibá yad gorí félaiba né? اللهم اجعلها لنا ibá né? Toi gura fuain nabalek óile masum. Allah taala ítara guná no loibo, janazar nomaz foille no foille. Dhoóñr guná lla hámaká fora foribó né? Toi dua ibá yad gora foribó, forailam de no, dua ibá yad gorí félaiba né? Toi deri ói giyói, video ibá lamba ói giyói sabe. Toi maincóttun ekka saite gom lage fán, lamba óile maincé engori saite no saba. Te ei hísabe aijja eddur, mane?